July talni 4 salmari wngkha Bubagrani achaima sal. Bubagrani achaima sal rwgwi achaima salni sal kisa swkang Bubagra sak baithang saklaimani bini achaima sal rwgwi tongthok chathok khlaiyaui, cake rok raiyaui, tong kosong tongnai lukurok jerok birmano khlaijak bigra khangra borokni nukhungo thangwi borokni samo bwchaui chubachuni yak phologwi tani bagwi. Aboni haikheno kok yachagwi Tipra Mothani sengkrak rokni simi chengwi tong kosong tongnai lukurokbo chubamungni yak phologwi juda juda samung bwtang yago naharmani nukjakha. Abo haikheno tini tangsalo Udaipur Killa Tipra Mothani Luajung bai Killa amchaio kaisa panda khlaijakha. Pandao thangwi manjakha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia. Koktwma thumnani bwskango CEM Purno Chandra Jamatia sakha, Bubagrani imang daktino supungjakthung tei Bubagrano umor logwi kwthang tongthung hwnwi diyaikha. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bubagra. Happy birthday to you. Joto chwng pal khe yapha khorang lainai. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. CM sir ayuk lokthung. CM sir ayuk lokthung. CM sir ayuk lokthung. Tipra Motha. Puila o chini Bubagrano hamjakma yapharo, boni sak kaham tongthung, sak kaham khlaiwi ayuk kolok wngwi tongthung, chini dophano phiyoknani bagwi tei bo phan kwbang nangthung chini Bubagra. Tini chwng chini Killa Block Committee, Tipra, TWF, YTF joto kwtha laiwi Atrobla hatio kaisa panda, chwng kuthumlai panda simi ya, chwng chini janja poito chamani Isor mwtai Baba Goriani thani o chwng khulum salainai, suri lainai. Suri laimani bisingtwi chwng chini Bubagrani je ideology chwngno je bo kok dagimani rokno chwng lukurokni bwskango saui khwna rwnai. Tini chini Bubagra naio, tini boni birthday, boni achaimani salo chini chukya Tiprasa lukurokno bo chubanani bagwi koikha, dagikha, instruction rwkha. Hani bagwi chwng chini Killa Block Committee ni YTF ni wngwi tei baini part o chini YTF ni warriors rok thangwi chini chukya nukhungrokno tin baglaiwi tongo, khwnani simi samung chengnai duita jagao, kaisa hinkhe Simrao, kaisa hinkhe Kolomkai, a jagao thangwi chukya nukhungno tin rok baglainai. Teibo phainai salo chini Bubagrani uansukmungno samung charwnani bagwi chwng chini joto Tiprani, Tiprasa rokno, chukya rokno chwng thansa khainani bagwi chwng samung khailainai. Tini aswkno haini hai mwtaini thani khulum sao chini Bubagra ayuk kolok wngwi tongthung, sak kaham wngwi tongthung, aswkno jotono hambai.